To hello friends, chong khe bahai tongbai, jotono happy Holi. Hingke ang tabuk thang tongo dogano, tamo khe ang rong painai gana, rong painai nai. Tini hingke bwrwi sikla rok bai rong silainai, norok nai tongdi. Ekdom ani girlfriend tin jona tongo, o tin jona rok bai tin char jona tongo. Ani bwrwi sikla bo tongo, kwbangma logi o. Hingke borok bai tini rong silainai, norok nai tongdi, ang tabuk thangnai dogano, rong pai tubunai, aphuru norokno phunuknai. Norok nai tongdi, video no paiyasak nai tongdi. Khe friends, ang tabuk phai sokha dogano, norok nukma khna tabuk ang rong painai tongo. Norok nukma khna bosta rong kwbangma tongo, ang tabuk tangnai, koito tangnai, norok phunuknai, norok nai tongdi. Tabuk ang dogano thang phaikha, hingke norok nukma khna rong koi koita colour tubukha. Naidi. Satta colour tubukha. Hingke obo hingke 1000 power. Hingke tabuk ang obo jotono ek logi mix khaioi. Jogo hai mix khainai, mix khainai pore ang obo danai. Hingke damani pore hingke silnai, bwrwi sikla rokno silnai, norok nai tongdi. Norok nugwi mano no. So, hingke norok nukma khna, ang joto rong ready khai bikha, ang paran tabuk joto ang mix khainai oro o. Kisa kisa khe nanai ang tabuk, ek logi mix khainai. Aboni pore hingke ang oro twi o wngnai, norok nai tongdi. Jotono kisa kisa khe nanai. Hingke abo hingke ek logi mix khainai hai se. Hingke tabuk aro mix khai bikha, hingke ang tabuk oro twi rinai. Twi rimani pore hingke guys, tamo khe sese, obo hingke 1000 power ni, obo hingke tei nangkha hingke kakya. Obo bo kisa aro mix khai rinai, borok jate semwi yangnai jat. Obo tei mix khai bikhe obo hui sinai. Hingke joto borok ano sila phuru hingke obo nor sini da, hingke oro mix khainai, hingke norok nai tongdi, tini bahai khe borokno rong sil norok nai tongdi. Guys, hingke ready wngbai kha tabuk, hingke oro ang pura load khai paikha, kupulung khai no. Hingke tei oro kisa tongo, oro paikha hingke ang obaino borokno silnai. Hingke tabuk ang bo obono kisa hui toninai. Ang hui tonmani pore ang tabuk huinai, jahate borok nukya ang. Hingke tabuk thang tongo ang. Oh guys, hingke ang tabuk bono punno gana o hui tonikha, oro o khai. Jate borok semya wngna bagwi, borok sema kha hingke to khar thangbai nai. Tamo hingke borok semano ano silmani, taklai bono ang shoot nanai. Hingke o tonikha. Rong ready khai paikha, norok nugwi mankha na, ang bo jaga tonikha. Hingke jodi borok nukha hingke tabuk borok, tamo hinai bono borok khar thangbai nai. Semano borok, omo hai temo no ang thui tongmani, hingke borok aphuru mar khe silkha ang semaliya. Hingke taklai hingke borokno ang shoot nanai. Hingke borokno ang naising tongo. Hingke ang tabuk borokno call khaigana. Hingke call khaina hanai borokno tabuk thokaioi. Norok nai tongdi, tini rong thumani no norok nai tongdi. Hingke ang tabuk borokno call khainai. Nai tongdi video no paiyasak ekdom moja wngnai hai se tini. Borokno call khaikha, hingke borok tabuk phainani ready wng tongo, borok dui jona phainai. Semya tin jona phainai, semya borok tin jona tongo. Tin jona phaiya phano dui jona la confirm phainai. Hingke phaikha hingke norokno phunuknai, norok nai tongdi. Tini khe borokno ang thokaioi ekdom borokno, norok nai tongdi. So guys, hingke eko phaikha dui jona norok nukma khna. Ani dui jona girlfriend phaikha. Khe guys, norok nukma khna ani girlfriend mangni phai tongo yango. Eko nanai bo mwkhang kaham khe naina gani. A few moments later. Pali nangkha tomare thwngna. Hey, pali nangkha tomare thwnglai. Nok burum burum thangwi sola. Pali nangkha do chini mare songkharlai. Bwswk tongthok, bwswk chathok, chini khao belai jadu, chini khao belai. Pali nangkha do kising thanglai, nok burum burum thangwi sola. Guys, hwnkhe norok nukmankha na, hwnkhe chwng tabuk rong rok silaibaikha. Hwnkhe tabuk hwnkhe tukulainai, tukmani pore, tarpore hwnkhe enjoy khainai. Party enjoy khainai, party. Party ba je enjoy khainai, tei hwnkhe tabuk bagwi tini aswk nungnai. Hwnkhe jotono holi thuklai bono kaham khe thungnai de, walai bulai tanglai de. Hwnkhe norok nukmankha na chwng bahai khe thungkha, kebo kharlaiya aswk jabardasti bo khaiya. Hwnkhe tini bagwi aswk nungnai, jotono kaham khe holi thunglai di. Hwnkhe kebo walai sulai khe ta thunglai di. Hwnkhe jotono kaham kwrwng khe no holi thunglai di, tei enjoy khai di. Hwnkhe tini bagwi aswk nungnai, tei video no chajak khai like khai di, tei share khai di, tei subscribe khai ta pok di, tei comment khai di. Hwnkhe bwrwi bo naithok tongo logi o, obo ani girlfriend. Actually, abo ani girlfriend ya, obo hwnkhe ani sali no kwlaio. Hwnkhe abo hwnkhe ani madam. Hwnkhe tini bagwi aswk nungnai, malainai next video o, jotono happy Holi, bye bye.